I en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Sanmdi le 14 Out. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Prezidan Ramkalawan in ozordi vizit en proze amelyorasyon en semen dan Was Mahé. Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, ek son delegasyon in vizit diferan lazans vwayaz kot in ganny sans diskit plizyer size konsernan sa biznes. En ventenn madanm ki annan swa en pti oubyen mwayen biznes in benefisye avek enformasyon lo ki mannyer pour vann zot prodwi lo kontinan Lafrik e lezot kontinan. En group volonter in netway lans Grand Anse Mahé e zot in osi ede penn lekol sa distrik. Nou vwar bann detay aprezan. Prezidan Ramkalawan in al vizit proze amelyorasyon lo en semen dan Was Mahé bomaten. I ti akonpannyen par en lekip teknik sorti dan plizyer lazans konsernen. Sa morso semen anviron 2 kilomet pe finanse atraver en don Abu Dhabi dan kad zefor lenfrastriktir ki sa pei i donn Sesel. Sa semen konmans dan krwaze Anse La Mouche ziska kot Courtyard Baie Lazare. Pandan diskisyon ki'n annan pandan vizit, delegasyon in osi eksplor posibilite pour agrandi sa proze ziska kot lekol primer Baie Lazare e legliz sa distrik pour ki kominote i benefisye o maksimonm. Apre vizit, delegasyon ti zwenn Anse La Mouche pour plis diskisyon e tonm dakor lo fason ki proze pou kontinyen. Prezidan Ramkalawan in donn lenstriksyon avek reprezantan bann lazans ki ti prezan pour met zefor e asire ki sa proze i termin o pli vit posib. Dan kad lobzektif Minister Tourizm pour anmenn sipor pour bann biznes dan sa lendistri, Minis pour Tourizm in vizit serten lazans vwayaz pour konn zot laspirasyon, konsern e osi sizesyon ki zot annan pour amelyor zot biznes. Minis Sylvestre Radegonde ti konmans son vizit kot Pure Escape, kot Premier Building anvil, e termin son vizit kot Chuang Kong Travel, La Louise. Minis ti akonpannyen lo son vizit par Sekreter Prensipal Shirin Francis. Pure Escape, Submarine Tours, Silver Pearl, Ocean Blue Travel, Welcome Travel, Luxury Travel e Sheng Kong Travel, i sa set biznes lazans vwayaz ki Minis responsab pour tourizm Sylvestre Radegonde e son delegasyon ki ti konpri Sekreter Prensipal pour Tourizm Shirin Francis ti vizite Zedi. Sa vizit i kontinyasyon en seri vizit familyarizasyon kot bann biznes dan lendistri tourizm. Propriyeter Ocean Blue Travel, Zen Ibrahim, i dir i apresye vizit Minis Radegonde ek son delegasyon kot son biznes. Ocean Blue Travel is a fairly new tour operator. We opened in January 2020. We discussed a few limitations that we are going through, but we just hope and pray for the world to get better so that more tourists can visit our beautiful islands of Seychelles. Minis Radegonde i dir i satisfe avek son vizit kot bann lazans e i demann bann lezot biznes dan lendistri tourizm pour persevere e met plis zefor pour delivre servis pli o nivo pour benefis kliyan e lendistri an zeneral. I annan plizyer challenge ki zot annan. E, bon, i a pran mwan lazournen pour mwan koz lo lalis challenge. Me i kler ki i annan issue, par egzanp, kote airport, parking pour serten, pa pour tou. I en problenm pour bann ki napa en biro, en desk pour zot kapab resevwar zot viziter, ouswa viziter kot zot. I osi en challenge. Me apre, i annan plizyer lezot keksoz. Me konmsi nou, nou pe focus lo kwa ki nou kapab fer pour nou annan en servis ki tou dimoun ki dan lendistri touris i zwenn ansanm, olye travay an silo, nou travay ansanm nou tou pour delivre sa servis, pour fer sa lendistri marse. Nou en pti pei, i en pti lendistri, you know, evantyelman, pour kwa 400 000 touris ki pe vin Sesel. Nou bezwen nou tou kolabore. I annan ase plas ozordi pour sakenn ganny en pti morso sa gato. Fodre nou travay ansanm. Letan ou ti fek pran lofis dan en peryod COVID, e apre 9 mwan la, ki mannyer ou vwar keksoz? Mon pli pozitif la ki mon ti ete, obviously, konmansman lannen. Nou lendistri touris pe port tre byen. E la mon dir sa avek kosyon, parski fodre pa koz tro labous plen. Nou, mon krwar nou sitiasyon, nou'n aranz nou, nou. Dimoun in vaksinen maksimonm, nou bann protokol dan bann letablisman touristik i la, ou trouve ou menm ki dimoun i kapab sirkile, dimoun i pran prekosyon, i kapab, en viziter ki vin isi, i kapab pas en vakans agreab. Me pa vedir ki tou i parfe. Sa bann touris ki pe vini, toultan i annan en risk kot sa pei kot zot sorti, i aret zot. Swa i anpes zot vwayaze, ouswa i fer ki ler zot rantre, bann mezir ki met an plas, karantenn, ensidswit, i fer zot dekouraze. Lavantaz ki nou pe gannyen ozordi, sa fodre Seselwa i konpran tre byen, se ki i annan tre pe destinasyon zil ki ouver ozordi. Moris ki en gran konpetiter, i ankor fermen. Sri Lanka pe tat tate pour ouver. Lo kote Zanzibar, ensidswit, pe al ouver, si pa pe konmans ouver. So, nou annan monopol la. Nou sel konpetiter vreman, ou a dir Maldiv. Fodre ki nou met dan nou latet ki nou pa kapab fer keksoz parey nou ti fer avan. I pa posib. Mon koz lo servis, nivo servis, nou bezwen pli o nivo posib. Sa lekspektasyon tou dimoun ozordi. Valer pour larzan. Tou bann lezot nwizans ki annan, tapaz, ki sa swa lisyen, ki sa swa lanmizik, lanmizik dan loto, ki sa swa sa bann blower 4 er bomaten ki vin lev vilaz antye. Ou konpran? Tousala, servis, i bann issues ki nou bezwen adrese enn fwa pour tou. Ki mannyer progranm gouvernman avek IMF petet pou afekte lendistri tourizm, si i pou afekte? Mwan, mon pa oule fer komanter lo progranm IMF, parski sa konmsi mon les dan domenn mon koleg. Nou ava ede sa progranm si nou kapab, lo kote lendistri tourizm, lev sa lekonomi. Parski IMF pa pou donn ou larzan si i pa war evantyelman ki ou pou kapab rann li ler in ariv ler pou rann. So, i neseser pour nou lev sa lekonomi, ki lekonomi pei i benefisye. I tir sa lour gro det, ou sa posibilite real demann ankor det, akoz nou pa arive balans nou liv. So, vwala ki mon annan pour dir lo la. En ventenn madanm ki annan swa en pti oubyen mwayen biznis in benefisye avek en formasyon lo ki mannyer pour anmenn zot prodwi lo en nivo ki zot kapab vann lo kontinan Lafrik e avek letan lo lezot kontinan. Se Federasyon Komersan bann Madanm dan Biznis pour Sesel, COMFWEB, ki'n organiz sa premye sesyon avek bi ed sa bann madanm pour met valer azoute avek zot prodwi e anmenn li lo sa standar pour leksportasyon. Dan sa sesyon, zot in aprann ki mannyer pour vann zot bann prodwi lo internet, en platform ki menm bann konsonmater lokal pou kapab fer shopping lo la. Bizou, sak, lenz pti baba, manze lokal, i serten bann prodwi ki sa bann madanm dan biznis pe fer. Dan sa formasyon, zot in aprann lenportans anpakte byen sa bann prodwi e devlop bann lide inovativ ki pou ede anmenn zot lo standar enternasyonal e agrandi zot biznis. Alafen sa formasyon, zot ti ganny en sertifika. Carol Bristol, ki fer bann juice lokal, ek Linda Crea, ki fer bann souvenir ek lezot prodwi, i dir ki zot ti pou kontan vann zot bann prodwi aletranze. Me selman pour sa kapab arive, ou pou bezwen set up en kantite keksoz avan ler ou reach the level itself pour ou kapab export li laba deor. I annan en kantite process pour nou pas ladan. Lo kote quantity of fruits, si nou pa lo en lanpler pour nou eksporte, mon krwar pa si deor pou demann nou lakantite parey nou pe fer isi, si i pase. I pou demann nou en kantite, mon koz petet tonn, mon pa konnen kantite, i pou demann ou 10,000 bottles, it depends lo ki kontinan ki pe demann ou osi. Akoz ler zot vini, zot pe vwar bann keksoz ki nou pe fer lokalman, zot pe demann nou si nou fer ou menm ou. Ou eksplik zot, ou dir zot wi, nou fer ou menm. Me zot pran, nou ale, ale. Se Federasyon Komersan Madanm dan Biznis pour Sesel, COMFWEB, ki'n organiz sa formasyon ansanm avek CEPS ek ESA. Zot pe anvi ed sa bann madanm dan biznis progrese par fer zot zwenn bann lezot madanm pour partaz leksperyans ek lekspertiz e ganny bann formasyon. Pour le moman, bann prodwi ki sa bann madanm pe fer pa ankor arive lo sa nivo pour kapab ganny eksporte. Zot pe prodwi bann bon prodwi, me selman i annan standardizasyon, travay zot lo en standar, lokal, parey standar lokal, bann basic manufacturing practices, GMP sa, good manufacturing practices, sa vedir ou netwaye, ou met prop, and so on, ou masin, ou lave. Basic practices pour move bann leres standar en pe pli teknik ankor pour zot kapab arive, pour zot ganny bann marse rezyonal e pli tar marse enternasyonal. Madanm Albert i dir i annan en sit web ki pou lanse Lafrik, kot sa bann antreprener pou kapab vann zot bann prodwi e konsomater lokal pou kapab osi aste bann keksoz lo la a en pri pou delivre ase rezonnab. Lo kontinan Lafrik, i annan Sukuku ki pe al lanse byento, it's a online marketing platform, kot ou, en pe parey Alibaba, kot ou kapab market ou bann products, met ou product lo la, vann li, market li, and so on. E roupi, ou kapab vann li dan, par egzanp, si ou pe vann en keksoz, aste en keksoz an roupi, ouswa sa larzan i deza konvertib. So, it's a platform that you can showcase your product and export diferan kantite. Baze Eswatini, and it's going to be launched an septanm, lafen septanm. Nou travay nou COMFWB, nou strategic partner, sirtou osi Sukuku, lo kontinan Lafrik, nou annan Ethiopian ki nou strategic partner, e nou annan bann lagreman shipping and so on, ki fall in place and so on. So, avek bi pour redwir ou pri. Zot osi kalkil zot bann tarif ladwann, tousala, zot, they've already calculated tousala. En defi ki bann antreprener lokal i fer fas avek, se ki lezot i kopi zot lide. E sa risk i kapab ogmante la ki sa bann prodwi pou lo internet a laporte tou dimoun. Akoz si zot ganny bann fasilite pour zot ganny sa keksoz ki mon pe fer avek, definitivman i annan ki pou pran pour zot al fer sa ki pour zot. Si mon war zot pou pran, i pa vo lapenn mon pou kontinyen. Sa i premye formasyon ki COMFWB pe ofer sa bann madanm dan biznes. Lasosyasyon sa bann madanm isi pou ofisyelman lanse dan en mwan. Rezo sosyal i pa en landrwa ki donn loan e i osi pa landrwa pour rod en relasyon. Sa i mesaz ki Lasosyasyon bann Labank ki pe sipliy avek dimoun pour arete fer bann tranzaksyon finansyel, sirtou aletranze, lo medya sosyal ou par telefonn ki zot pa asire. Sa i swivan plizyer lensidan kot dimoun pe ganny kontakte e ganny ofer loan swa lo rezo sosyal oubyen par koud telefonn sorti aletranze, e i osi kot plizyer madanm e menm msye pe perdi larzan avek zot bann zanmi ki zot in fer lo rezo sosyal. Apre ki'n ganny en friend request lo Facebook e aksepte, Sylvia ki'n demande pour reste anonim, i dir i ti krwar i ti'n fer zanmi avek en dimoun onnet e respektab. I dir pour plizyer mwan sa dimoun ti call li koman en zanmi e i ti'n devlop en lanmitye. Me sa lanmitye ki Sylvia ti krwar i egziste, ti pou vin en kosmar pour li. I dir mwan mon pou bezwen pey 4500 rupees. Vreman, konnen, the way he did, it was on a local number, I believed, you know. Prezan, vreman, mon ale, mon anvoy sa larzan, i dir mwan koumsa i le resi. Later, i dir mwan koumsa pour dir, you know, dan sa parcel, sa bann dimoun custom in al dekouver i annan larzan ladan. E si mon konnen pour dir anvoy larzan dan DHL i en lofans. Prezan mon dir li, be, well, I don't know. You deal with that person if you have contact with him. I dir mwan in anvoy en parcel, that's it. I dir mwan non, i pe negosye avek sa dimoun custom pour li release the parcel, but this person is asking for some money. Prezan mon dir, how much is he asking? I dir mwan 11,000. Mon dir li no. Prezan mon dir li koumsa, mon dir, who are you exactly? I dir, you know, I am the same person. I am the person who sent you the parcel, who's supposed to be your friend. I am the DHL professional. Mon dir, really? Mon dir, that's a good game. E mon dir, prezan mon demann li, who is this local lady who's receiving all the money? I dir mwan sa local lady is friend with my boss. Konmsi li i anploye ek sa dimoun ki fer sa bann scam. Mon dir, "I want you to tell me the truth, then I can forgive you and forget everything. I don't mind losing the money, but we have to put things straight." Prezan i dir mwan, "You know, this woman is supposed to be the lover of my boss. She buys the card here and send it over to him. She opens the account and then send the ATM card to him." Chairman Lasosyasyon Labank Philip Moustache i dir ki bann ka parey pour Sylvia pa nouvo. I annan en pe letan zot in remark en logmantasyon dan bann ka kot kliyan pe perdi larzan dan bann sirkonstans parey. I demann piblik pour pran zot responsabilite, pa tonm dan pyez sa bann dimoun ki pe servi medya sosyal pour trik e vol zot. Rezo sosyal oubyen Facebook pa donn en loan. Sesel, bann labank, apre credit union, zot bezwen ganny license par Labank Santral e zot ganny regle par Labank Santral pour donn loan. E in ganny eksplike bann difikilte ki ou gannyen pour ganny en loan. E i larealite, ou bezwen al dan en prosesis avan ou ganny en loan. Be Facebook oubyen rezo sosyal, nenport rezo sosyal, pa license pour donn loan. Apre, i annan en persepsyon, dimoun i krwar Facebook i en supermarket kot ou kapab ale, ou al aste swa en fanm oubyen en mari. Be sa ki kree bokou problenm. Ou pa kapab al rod en mari oubyen en madanm lo Facebook. Bokou sa bann scam la, ou pran pitye pour bann madanm, zot bann pli gran viktim. Zot ganny bann demann maryaz, zot ganny, i bann romance scam, nou'n deza pas lo la dan lepase, nou'n averti zot, zot ganny demande pour peye. Menm zonm i tonm dan sa latrap. Msye Moustache i dir ki avek sirveyans ki pe annan, sirtou dan bann tranzaksyon ki ti pe al dan rezyon Was Lafrik, sa bann triker in sanz zot fason atak zot viktim pour ganny larzan. Dimoun pe pran zot kart ATM ek zot PIN, zot pe anvoy aletranze. Be i annan en lot senaryo osi kot dimoun ki isi, etranze ki travay isi, zot osi zot enplike ladan. Zot annan zot kont, zot pe les dimoun servi zot kont, e larzan i ganny anvoye aletranze. Mwan, mon konnen en ka kot, atraver diskisyon ek sa viktim, dekouver ki ti en etranze ki ti isi, li in dir pour anvoy parsel, apre li pe retir larzan laba. E mon krwar in ler pour Seselwa konpran. Nou dan en peryod difikilte, ou'n travay dir pour ganny sa pti kas ki ou annan. Menm si ou war zoli portre en zonm, en madanm lo Facebook, en dimoun i promet ou en parsel, i promet ou en container, bag maryaz, nenport kwa, zis sourd lo zot, pa entertain. ABSA, ki enn parmi bann labank ki son kliyan in vin viktim sa bann sitiasyon, pe demann piblik pour konsilte zot labank avan fer bann tel tranzaksyon. Konman en kliyan i okouran i annan en problenm, kontakte sa labank. Si ou vwar zot in servi en nimero lokal, en kont lokal, but you're still in doubt, i posib ki zot in pran idantite en dimoun lokal, or zot annan en collaborator osi ki lokal. Fer sir zot pa tonm dan sa trap menm. Kopi nou bann paspor, kopi nou ID, kopi nou kart, i pa en keksoz ki nou devret pe partaze fasilman. Sa bann lenformasyon i konfidansyel, i pour ou. Apard sa bann lof pour bann loan oubyen bann relasyon ki dimoun i formen lo rezo sosyal, kot apre zot bezwen anvoy larzan, Lasosyasyon Banker i dir ki annan lezot kalite frod lo internet ki dimoun pe osi antre ladan pour vol larzan. Sa fraudster li ki fer, li, sa hacker, i penetre dan computer system sa businesses isi lokal. E letan sa business lokal i pe fer son order overseas, e zot pran sa lenformasyon, e sa businesses isi i krwar i pe koz ek son supplier genuine. Sa ler i pe koz ek sa hacker, sa fraudster ki pe fer sa tranzaksyon. E of course, i ganny en invoice. e i demann peyman pour ganny fer in advance, e i donn bann detay kont. E letan sa businesses isi lokal i fer sa peyman overseas, li i krwar i pe fer peyman to son genuine supplier, be aler in fer peyman to en dimoun, en hacker, en fraudster ki i pe ganny sa larzan. E letan i realize ki son consignment pa pe antre Sesel, kekfwa la i servi en lot medium of communication, kekfwa i pou lev telefonn, i pou telefonn sa kontak ki li annan overseas, pour dir ki in place en order, in fer peyman lo tel tel invoice, e i pa pe war son goods pe ganny shipped pour vin Sesel. E se la ki pou realize ki i annan en dimoun ki'n entersepte son kominikasyon. E i annan serten lenstans kot labank i kapab stop sa bann tranzaksyon. Be i annan bokou lenstans ki letan labank i ganny met aware sa tranzaksyon in happen, in fini tro tar. En lot kalite fraud ki i arive osi lo bann credit card, sa i ariv bokou dan bann letablisman touristik. Zot konfortab ki zot in ganny en booking pour en semenn, par egzanp, oubyen pour 5 zour, peyman in fini ganny fer lo en detay credit card ki'n ganny donnen through email. E letan zot in process sa peyman credit card, sa bann detay, through their POS machine, sa peyman in go through. So, sa letablisman isi i konfortab ki in ganny detay credit card, in process, e peyman in go through, e zot pe esper sa visitors vini. E letan i ariv pre lo dat sa visitors vin Sesel, zot ganny en lot mesaz kot sa dimoun ki'n fer booking, zot cancel sa booking. Letan i cancel sa booking, zot demann en refund. E letan i demann refund, peyman pou ganny fer to en lot kont ek en lot dimoun, e kapab osi dan en lot pei. E sirtou zot servi bann pei West Lafrik, like Nigeria, Ghana, and the like. So, pey so and so dan sa pei laba. Aprezan, sa letablisman li ki i fer, i refund sa larzan. Me ki arive dan tou sa process, sa credit card i en credit card ki kekfwa in ganny vole. Most of the time in ganny vole. Nou labank nou annan en obligasyon pour nou refund sa dimoun ki ganny vole. Sa overseas. Aprezan, lekel ki perdi dan tranzaksyon? I sa letablisman lokal isi ki'n process sa peyman baze lo bann lenformasyon ki'n gannyen through email. Plizyer volonter in ozordi netway lans Grand Anse Mahé. Serten sa bann volonter i sorti dan sa distrik e zot in osi netway e repenn lekol primer Grand Anse Mahé. Zot parmi bann volonter ki abitye partisip dan aktivite kominoter sa distrik. Kevin Underwood i enn parmi sa bann volonter sorti dan distrik Grand Anse Mahé ki'n ozordi vin donn en koudmen netway lans son distrik. Avek son goni e legan dan lanmen, i pas dan tou sa feyaz obor lanmer pour ranmas salte ki'n akimile pandan en bon pe letan. In prefere pas son Sanmdi avek lezot volonter pour fer sir ki lans Grand Anse Mahé i reste prop. Avan nou ti konmans vin fer sa travay, nou ti fer en vizit lo lans Grand Anse pour nou vwar kantite salte ti annan. Nou konnen pour dir parey lo konmansman devan kot lekol, en kantite dimoun i vini, ennler zot vin hang out, me selman malerezman zot pran zot bann salte, zot kit lanmenm, zot pa anmase. Me selman, dan en lot sans, mon pa blanm zot akoz mon santi ki Minister Lanvironnman i merit met plis bin a dispozisyon e kalite bin osi. I annan bin ki pour general purpose avek bin ki pour bann salte parey plastik. Ki mannyer i pli fasil pour sa ki apre vin anmas salte akoz etandonnen ki nou pe sansibiliz dimoun dan sa laspe ki nou bezwen pli konsyan pour pa zet plastik dan lanmer e lemonn antye pe vin pli aware ki plastik i vreman destructive to the environment. Be se pour sa rezon ki ozordi nou konman kominote Grand Anse, nou'n deside pour zwenn ansanm, donn en koudmen, menm si in involve nou tou, menm si i pa toultan, i pa nou lafot, me selman nou'n santi ki i nou distrik, nou bezwen konmsi kontribye pour ki nou distrik prop. Antretan, fezan sa, nou pe ede ki ler touris i vini osi, i vwar ki nou annan en lanvironnman ki vreman prop, ki Sa osi i donn en zoli zimaz pour nou pei. Ou abitye fer bann travay volonter, kominoter? Well, kot i neseser, nou ede, wi. Plizyer dan diferan laspe, pa zis pour lanvironnman, me selman menm pour ed en dimoun ki dan bezwen, ou konnen. I fason ki nou bezwen bouz devan, konmsi ed kanmarad, ed distrik. Sa aktivite netwayaz i en linisyativ manm Lasanble Nasyonal pour Grand Anse Mahé, Waven William. Letan nou ti ariv kot lans Grand Anse Mahé dan ver 9h30 bomaten, ti deza annan en ventenn volonter ki ti pe netwaye malgre gro divan. Sa aktivite ti sipoze organize an Zen sa lannen pour koensid avek Lazournen Enternasyonal pour Lanvironnman, me akoz ti annan en logmantasyon dan lakantite ka COVID-19 pandan sa peryod, sa bann volonter ti deside anvoy sa aktivite pour sa mwan. Zot pa'n zis anmas boutey plastik, brans dibwa e lezot salte lo lans. Sa bann volonter in osi ede netway e repenn lekol primer Grand Anse Mahé. Demen Dimans i lafet 15 Out. Nou a rapel ki sa lannen pou napa aktivite rekreasyonnel pour sa lafet relizye Assomption lo La Digue akoz pandemi COVID-19. Depi Vandredi le 13, Lazans Sekirite Maritim, SMSA, Gard Lakot e Lapolis pe fer patrol otour sa zil pour verifye si bann pasaze ki pe debark lo sa zil in fer zot tes PCR dapre demann Lotorite Lasante e osi asir sekirite lo lanmer. Sa se pour evite ki sa viris i propaz plis lo sa zil e parmi bann viziter. SMSA in dir ki selman bann bato pasaze e bann bato lwazir ki'n ganny permisyon pour anmenn pasaze lo sa zil. Se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Sanmdi swar. Mersi pour swiv.